Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baengc buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv dorc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngx, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih mienh buatc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv. Hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh. Hnamv taux oix daic yaac maaih noic duqv qiex dangx. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haih ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih. Meih gunv liouh nyouc zinh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorc ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Dor-ziec Tin-Hungh nyei en yie mbuo yaac longx nyei. Tin-Hungh za'gengh longx haic bun maaih hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Naaiv zaang mbuo aengx oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zoux 23 caux 24 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic. 23 wuov nzunc se Ziouv Yesu zorc dauh mienv gorngx nyei sieqv longx. 24 wuov nzunc se Ziouv Yesu zorc mienh camv nyei ziex nyungc baengc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo tov fin-saeng dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngh haic. Yesu cuotv wuov norm dorngx aengx mingh Tailaqv caux Sai^ndorn Zingh nyei deic. Yiem wuov maaih dauh Kaa^naa^an m'sieqv dorn daaih heuc jienv gorngv, Domh Gorx aah! Ndaawitv nyei zeiv-fun aah! Korv-lienh yie maah! Yie nyei sieqv zuqc mienv muoqv kouv haic. Mv baac Yesu maiv dau yietc joux ninh. Sai-gorx mbuo ziouc daaih tov Yesu, zunc ninh biaux nqoi maah! Ninh heuc jienv gan jienv mbuo daaih. Yesu dau, Tin-Hungh paaiv yie daaih lorz I^saa^laa^en Mienh hnangv. Ninh mbuo se hnangv dingx laaih nyei ba'gi yungh nor. Naaiv dauh m'sieqv dorn ziouc gueic njiec Yesu nyei nza'hmien yaac gorngv, Domh Gorx aah! Tov tengx yie maah! Yesu dau, Zorqv fu'jueiv nyei hnaangx zoi bun juv nyanc se maiv horpc. Wuov dauh janx-muangz dau, Domh Gorx aac, zeiz nyei. Mv baac liemh juv m'daaih yiem ninh mbuo nyei ziouv nyei dieh-ndiev nzauz hnaangx-hmeiv ndortv nyanc. Yesu ziouc dau ninh, Meih naaiv dauh dorc za'gengh sienx duqv longx haic. Ei meih oix longc nyei, meih ziouc duqv aqv. Wuov dauh janx-muangz nyei sieqv doix wuov norm ziangh hoc ziouc longx mi'aqv. Yesu cuotv wuov norm dorngx, mingh taux Gaa^li^li Koiv-Dorn hlen aengx faaux mbong-aiv zueiz jienv. Maaih mienh camv nyei daaih lorz ninh yaac dorh jienv zaux mbai nyei, m'zing maengh nyei, buoz-zaux waaic nyei, ga'naaiv-hngongx maiv haih gorngv waac nyei, aengx caux butc-baengc mienh camv nyei daaih taux Yesu wuov, an jienv Yesu nyei zaux-hlen. Yesu yaac zorc longx nzengc. Zuangx mienh mbuoqc horngh haic, buatc ga'naaiv-hngongx haih gorngv waac, buoz-zaux waaic nyei mienh yaac longx mi'aqv. Zaux mbai nyei mienh haih yangh jauv aqv. M'zing maengh nyei haih mangc duqv buatc. Zuangx mienh ziouc ceng I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Oix zuqc korv-lienh mienh, laangz zoux longx bun laanh. Oix zuqc buangh laanh zoux longx laanh nyei sic. Oix zuqc zoux nyungc-nyungc fih hnangv Ziouv Tin-Hungh, dongh Giduc buangh meih mbuo nyei zuiz-mienh. Laanh horpc zuqc hnamv laanh, laanh ganh nyei mbuoqc hnoi, horpc zuqc tov fuqv bun hnoi mbuo nyei mienh. Haaix dauh njien-youh nyei, yaac caux ninh njien-youh. Haaix dauh nouh nzauh nyei, yaac caux zien nzauh. Haaix nyungc zien nyei sic, haaix nyungc horpc haic nyei, aengx dingc cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnangv nyei. Maiv ngaengc gauh longx nyei, puix duqv mienh ceng nyei. Naaiv yietc zungv oix zuqc dangx jienv yiem hnyouv. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu zoux gong yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc se 3 hnyangx nyei dorngx. Maiv gunv ninh yiem naaiv baamh gen 33 hnyangx, mv baac ninh zoux gong nyei ziangh hoc yaac nangv nyei. Ziouv Yesu zoux naaiv 23 nzunc mbuoqc horngh nyei sic se maiv zeiz yiem I^saa^laa^en Deic-Bung aqv, mv baac yiem ga'nyiec ziqc I^saa^laa^en Deic-Bung. Se Ging-Sou gorngv mbuox mbuo yiem zuqc Tailaqv caux Sai^ndorn nyei deic. Se gorngv mbuo mangc ndau-beih fangx nor, mbuo buatc Tailaqv caux Sai^ndorn se yiem nitv jienv Mediterranean Koiv, yiem Gaa^li^li Gu'nguaaic fai bung nitv jienv Mediterranean Koiv. Dongh mingh lorz Ziouv Yesu tengx zorc ninh nyei sieqv wuov dauh m'sieqv dorn se Kaa^naa^an m'sieqv dorn. Kaa^naa^an se Noyaa nyei fun, Haam nyei dorn. Se gorngv mbuo zaah mangc loz-ngaengc waac nor, Kaa^naa^an nyei fun-faqv se maiv zoux haaix nyungc longx bun I^saa^laa^en Mienh. Kaa^naa^an Mienh se maiv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh, ninh mbuo zaangc Mbaa^an zienh lo haaix hnangv. Weic zuqc ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo benx doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh. I^saa^laa^en Mienh ziouc heuc ninh mbuo benx juv. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv deix ninh mbuo nyei gorn-baengx liuz nor, mbuo ziouc gauh bieqc hnyouv Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Weic zuqc Ziouv Yesu gorngv, maiv horpc zorqv gu'nguaaz nyei njuov zoi bun juv nyanc. Se gorngv mbuo maiv zaah ninh nyei gorn-baengx nor, Mbuo haiz Ziouv Yesu gorngv nyei waac ba'laqc doqc haic. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv bun mbuo nor haiz aqc gau, bun mbuo nor haiz waac doqc gau. Mv baac bun I^saa^laa^en Mienh caux Kaa^naa^an Mienh nor, Ziouv Yesu gorngv nyei waac se benx pou-tong nyei waac. Mbuo maiv hiuv duqv wuov dauh m'sieqv dorn camv, mv baac yietc nyungc mbuo hiuv duqv wuov dauh m'sieqv dorn sienx nzengc Ziouv Yesu haih tengx ninh zorc ninh nyei sieqv nyei baengc. Ninh yaac sienx nzengc ninh longc hnyouv tov Ziouv Yesu zungv oix tengx ninh. Mv hiuv duqv mbuo mienh waac zoux haaix nyungc faan daaih heuc domh gorx, mv baac Ang^gitv waac fai Janx-Aengx waac faan daaih gorngv Ziouv. Ging-Sou gorngv wuov dauh Kaa^naa^an m'sieqv dorn heuc jienv Ziouv Yesu gorngv, Domh Gorx aah! Ndaawitv nyei Zeiv-Fun aah! Tov korv-lienh yie maah! Se laaix mienv muoqv wuov dauh Kaa^naa^an m'sieqv dorn nyei sieqv kouv haic. Ging-Sou gorngv wuov dauh m'sieqv dorn heuc liuz Ziouv Yesu, tov Ziouv Yesu tengx ninh, mv baac Ziouv Yesu maiv dau yaac maiv ko lo. Mv baac wuov dauh m'sieqv dorn maiv dingh, wuov dauh m'sieqv dorn maiv guangc, wuov dauh m'sieqv dorn corc maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu, ninh aengx tov jienv mingh. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo mbuox Ziouv Yesu, Meih zunc ninh biaux nqoi maah! Ninh gan jienv mbuo daaih hnangv. Mv baac Ziouv Yesu porv mengh mbuox ninh mbuo gorngv, ninh se daaih lorz Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dingx laaih. Dingx laaih nyei I^saa^laa^en Mienh, weic zuqc ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh, ninh mbuo maiv lorz Tin-Hungh, ninh mbuo guangc Tin-Hungh go, leih Tin-Hungh go, ninh mbuo ziouc benx dingx laaih nyei ba'gi yungh mi'aqv. Se gorngv ei sai-gorx mbuo nyei hnyouv nor, Ziouv Yesu zunc wuov dauh m'sieqv dorn biaux mi'aqv. Ei sai-gorx mbuo nyei hnyouv nor, haiz hnangv gaax ninh mbuo maiv maaih hnyouv korv-lienh mienh nor zeiz nyei fai? Yie hnamv daaih meih mbuo yaac dau gorngv zeiz nyei. Yie ganh mv baac dau gorngv zeiz nyei. Weic zuqc maiv haiz ninh mbuo tov Ziouv Yesu tengx wuov dauh m'sieqv dorn zorc dangh ninh nyei sieqv longx mingh nyei duqv aqv. Maiv zuqc wuov dauh m'sieqv dorn daaih nyauv ninh mbuo aqv. Mv baac maiv haiz ninh mbuo tov, kungx haiz ninh mbuo mbuox Ziouv Yesu zunc wuov dauh m'sieqv dorn biaux nqoi hnangv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc mbuo ni? Se gorngv mbuo nor, mbuo yaac mbuox Ziouv Yesu zunc wuov dauh m'sieqv dorn biaux fai? Mv fai mbuo tov Ziouv Yesu tengx ninh zorc longx mienv muoqv ninh nyei sieqv nyei baengc? Zeiz nyei. Hnamv daaih mbuo nor maaih deix corc zuotc jienv Ziouv Yesu nyei sai-gorx zoux aqv. Mv baac maaih deix mbuo yaac maaih hnyouv korv-lienh mienh oix tov Ziouv Yesu tengx wuov dauh m'sieqv dorn zorc dangh mienv muoqv ninh nyei sieqv nyei baengc longx. Mv baac mbuo buatc Ziouv Yesu maiv muangx ninh nyei sai-gorx nyei waac, maiv ei ninh mbuo nyei waac zoux. Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv ninh daaih se da'yietv oix njoux Yiutai Mienh ndaangc. Mv baac maiv gunv maiv gaengh taux ziangh hoc, mv baac weic zuqc Ziouv Yesu za'gengh hnamv lungh ndiev mienh, maiv gunv wuov dauh m'sieqv dorn benx ganh fingx Janx, benx dongh Yiutai Mienh funx maiv ziqc zinh, maiv maaih jaax-zinh wuov fingx mienh, mv baac Ziouv Yesu korv-lienh dauh dauh nyei. Ziouv Yesu ziouc gorngv zaqc nyei mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Zorqv gu'nguaaz nyei njuov mingh bun juv nyanc se maiv horpc. Naaiv norm dorngx mbuo yaac bieqc hnyouv longx nyei gorngv, gu'nguaaz se beiv taux Yiutai Mienh aqv, mv baac juv se nuqv taux wuov dauh Kaa^naa^an m'sieqv dorn aqv. Se gorngv mbuo zoux ga'qiex hlo nyei mienh nor, mbuo ziang naaic haiz hnangv gaax mbuo liemh maiv tov Ziouv Yesu aqv, mbuo oix biaux aqv nor. Mv baac wuov dauh m'sieqv dorn maiv zeiz naaic nyungc mienh. Wuov dauh m'sieqv dorn maiv hnangv naaic nor hnamv. Weic zuqc wuov dauh m'sieqv dorn hiuv duqv nyei, maiv maaih ganh diuc jauv, yaac maiv maaih ganh dauh mienh haih tengx ninh nyei sieqv zorc mienv muoqv nyei baengc longx. Se gorngv mbuo dorh Ziouv Yesu nyei waac daaih hnamv nor, yiem mbuo nyei hnyouv mbuo ziouc buatc maaih buonc mienh nor, ninh mbuo maaih dauh gu'nguaaz ninh mbuo hnamv nyei, lorz hnaangx lorz orv dapv jienv wuov yienv kuv nyei bun ninh bouh jienv nyanc. Mv baac maaih dauh mienh mingh ziex cuotv daaih dorh mingh bun juv nyanc mi'aqv. Ziouv Yesu gorngv nyei jauv se dongh naaic aqv. Se gorngv hnangv naaic zoux se maiv horpc. Mv baac wuov dauh m'sieqv dorn maiv dingh naaic. Ninh hiuv duqv Ziouv Yesu hnyouv longx, Ziouv Yesu hnyouv ndaauv, Ziouv Yesu korv-lienh ninh nyei. Ninh ziouc gorngv, Ziouv aac, juv zungv yiem wuov dieh ndiev zuov ninh nyei ziouv nyei hnangv-hmeiv ndortv nyanc. Juv zuov jienv wuov dieh ndiev ninh nyei ziouv nyei hnangv-hmeiv ndortv nor, juv mingh nyanc ninh nyei ziouv zungv maiv mborqv. Eix leiz nor wuov dauh m'sieqv dorn gorngv, Zeiz nyei lorqc. I^saa^laa^en Mienh daaih puix duqv zipv Tin-Hungh nyei en, puix duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei fuqv njiec zungv horpc zuqc taux I^saa^laa^en Mienh ndaangc. Mv baac ninh tov nyei se dongh diqv dien lengc jeiv nyei ndortv wuov deix, oix tov I^saa^laa^en Mienh nyei en nzie diqv dien ninh. Dongh naaiv deix waac aqv, baqv taux Ziouv Yesu nyei hnyouv, baqv taux Ziouv Yesu nyei mba'nziu, Ziouv Yesu ziouc haiz korv-lienh. Ziouv Yesu ziouc tengx wuov dauh m'sieqv dorn nyei mienv muoqv ninh nyei sieqv nyei baengc longx. Se Ziouv Yesu yietv laengz nzuih zorc ninh nyei baengc hnangv, ninh nyei baengc ziouc longx nzengc. Mienv oix zuqc biaux, mienv oix zuqc bungx nqoi ninh mi'aqv. Ninh duqv bungx nqoi nyei mienh yiem Tin-Hungh gu'nyuoz aqv. Naaiv tengx mbuo buatc duqv zien, tengx mbuo hiuv duqv zien dongh Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu maaih qaqv maaih hatc maaz hingh jiex nyungc-nyungc. Zeiz nyei lorqc, mbuo baamh mienh nor, mbuo maiv noic duqv mienv. Dongh mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, dongh mbuo maiv gaengh hiuv duqv bangc Ziouv Yesu tengx mbuo nyei ziangh hoc nor, mbuo m'daaih maaih ziex nzunc zuqc mienv hoic, zuqc mienv muoqv, mv baac mbuo yaac mv maaih qaqv, mbuo yaac mv maaih lingc hingh jiex mienv. Mbuo yaac mv maaih qaqv, mv maaih lingc haih biaux duqv ndutv mienv, maiv zuqc mienv hoic mbuo. Weic naaiv mbuo cingx daaih gorngv, Ziouv Yesu maaih qaqv, Ziouv Yesu maaih lingc hingh jiex nyungc-nyungc ga'naaiv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mv baac maaih deix sienx beih hnangv, maiv sienx hnyouv. Dongh yiem hnyouv maiv sienx Ziouv Yesu wuov deix nor, corc zuqc mienv daaih nyauv mv baac maiv noic duqv mienv ndutv weic zuqc ninh mbuo mv bangc Ziouv Yesu tengx ninh mbuo. Mv baac mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh hiuv duqv aqv. Mbuo maaih Ziouv Yesu nyei, mbuo za'gengh oix zuqc sienx nzengc Ziouv Yesu, oix zuqc bungx hnyouv bangc nzengc ninh. Se gorngv mbuo bungx hnyouv bangc nzengc Ziouv Yesu, mbuo sienx Ziouv Yesu tengx mbuo nor, mienv maiv maaih qaqv maiv maaih leiz daaih hoic mbuo weic zuqc Ziouv Yesu goux jienv mbuo nyei. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih gorngv Ziouv Yesu haih bun baengh orn mbuo, Ziouv Yesu haih bun njien-youh mbuo. Ziouv Yesu zoux mbuo maaih lamh kaux nyei dorngx, mv fai Ziouv Yesu zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc mbuo ni, mbuo gauh longx deix wuov dauh Kaa^naa^an m'sieqv dorn fai? Mbuo feix duqv mbuo haih bungx laangc nyei gorngv, zeiz nyei mbuo gauh longx deix. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, mbuo yaac benx Janx, mbuo m'daaih hnangv wuov dauh Kaa^naa^an m'sieqv dorn nor. Yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc mbuo Iu-Mienh yaac maiv duqv yiem nitv fatv I^saa^laa^en Mienh. Yiem Ziouv Yesu wuov jaax lungh ndiev mbuo yaac maiv duqv yiem nitv fatv Yiutai Mienh. Mv baac se gorngv mbuo duqv nitv fatv ninh mbuo nor, mbuo m'daaih hnangv wuov dauh Kaa^naa^an m'sieqv dorn nor, beiv duqv juv aqv. Weic zuqc mbuo maiv sienx Tin-Hungh, mbuo maiv bangc Tin-Hungh, mbuo maiv buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac mbuo mingh buoqc zaangc ganh nyungc mienv hnangv. Naaiv se doix-dekc Tin-Hungh. Wuov dauh Kaa^naa^an m'sieqv dorn longc hnyouv nyei tov Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ziouc korv-lienh ninh, Ziouv Yesu ziouc tengx ninh. Mbuo nor za'gengh duqv longx gau. Mbuo zungv maiv zuqc hnangv wuov dauh Kaa^naa^an m'sieqv dorn mingh lorz Ziouv Yesu. Mbuo yiem mbuo nyei biauv fai mbuo nyei laangz fai mbuo nyei ndeic haaix ndau yaac baac, da'faanh mbuo qiemx Ziouv Yesu, mbuo tov ninh, ninh zungv oix tengx mbuo aqv. Naaiv deix Ging-Sou se njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv njaaux taux mbuo gorngv, Ziouv Yesu maiv nqemh haaix dauh. Ziouv Yesu oix tengx dauh dauh mienh. Ziouv Yesu oix njoux dauh dauh mienh. Da'faanh maaih hnyouv lorz Ziouv Yesu wuov dauh, Ziouv Yesu zungv njoux ninh aqv. Nziex mbuo oix naaic gaax, wuov nyungc Ziouv Yesu maiv jiex ndaangc hiuv duqv wuov dauh Kaa^naa^an m'sieqv dorn nyei sienx fim fai? Ziouv Yesu hiuv nyei lorqc. Ziouv Yesu jaa-ndaangc hiuv nzengc mi'aqv. Ziouv Yesu naaic wuov deix waac yaac fiev an jienv naaiv Ging-Sou, se weic tengx mbuo haih duqv haiz, yaac tengx mbuo haih hiuv duqv Ziouv Yesu ninh maiv ginv haaix dauh, maiv gunv jomc fai butv zoih, maiv gunv guai fai hngongx, maiv gunv m'jangc fai m'sieqv, maiv gunv mienh waaic fangx fai mienh longx mienh. Da'faanh maaih hnyouv zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv wuov deix, Ziouv Yesu zungv oix tengx ninh mbuo yaac njoux ninh mbuo dauh dauh. Naaiv se Ziouv Yesu zoux 23 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic, se bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu maaih lingc hingh jiex mienv. Nyungc-nyungc mienv zungv oix zuqc muangx Ziouv Yesu nyei waac. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu cuotv wuov norm dorngx mingh, ziouc mingh taux Gaa^li^li Koiv-Dorn hlen aengx faaux mbong mingh zueiz jienv. Mienh camv gau ziouc dorh ziex nyungc baengc mienh daaih bun Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc nor, baengc nyauv baengc hoic nyei jauv mbuo maiv haih biaux maiv ndutv. Mbuo hiuv duqv gitv-gitv lungh ndiev zungv maaih baengc daaih nyauv hnangv Ziouv Yesu nyei ziangh hoc nor. Wuov deix mienh dorh baengc mienh daaih bun Ziouv Yesu zorc, se maaih maiv haih gorngv waac nyei mienh, maaih buoz-zaux waaic nyei mienh, maaih zaux mbai nyei mienh, aengx maaih m'zing maengh nyei mienh. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu tengx wuov deix mienh zorc longx nzengc ninh mbuo nyei nyungc-nyungc baengc. Mienh camv za'gengh mbuoqc horngh haic, a'hneiv haic, njien-youh haic, ziouc ceng Tin-Hungh. Naaiv se dongh Ziouv Yesu zoux 24 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Mienh muoz-doic aac, mienh camv dorh baengc mienh daaih bun Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc. Naaiv se njaaux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, mbuo ih zanc maaih ziangh hoc mbuo yaac haih tengx mienh, haih dorh mienh mingh lorz Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc baengc duqv nyei. Mbuo dorh mienh mingh lorz Ziouv Yesu, se maiv zeiz hnangv ninh mbuo wuov zanc nor, Ziouv Yesu taux wuov deix dorngx, mbuo ziouc dorh ninh mbuo mingh buangh Ziouv Yesu, se maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac mbuo haih taan Ziouv Yesu tengx mbuo nyei jauv. Mbuo haih zoux zingh ginx bun mienh muangx, dongh Ziouv Yesu tengx mbuo nyei jauv, maiv gunv tengx mbuo nyei baengc fai tengx mbuo youh nzauh fai, mbuo ziouc haih dorh daaih taan bun mienh muangx. Mienh cingx daaih haih hiuv duqv Ziouv Yesu nyei jauv-louc. Mienh cingx daaih haih bungx hnyouv Ziouv Yesu, sienx kaux Ziouv Yesu, ziouc duqv Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo nyei baengc fih hnangv nyei. Naaiv deix se gorngv taux mbuo nyei orv sin maaih ziex nyungc baengc daaih hoic mbuo, mbuo ziouc qiemx Ziouv Yesu tengx mbuo zorc. Wuov nyungc naaiv hnangv haaix nor haih beiv taux mbuo nyei lingh wuonh? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo lungh ndiev dauh dauh mienh nyei lingh wuonh zungv ngorc Ziouv Yesu. Mbuo lungh ndiev dauh dauh mienh nyei lingh wuonh zungv qiemx zuqc Ziouv Yesu njoux ninh mbuo. Lengc jeiv nyei dongh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh muoz nor, maiv gunv ninh mbuo nyei orv sin, ninh mbuo nyei hnyouv maiv hiuv duqv qiemx zuqc Ziouv Yesu, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh daaih haaix zanc yaac ngorc jienv yiem nyei. Hnangv naaiv mbuo ziouc haih mingh tengx ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei lingh wuonh daaih lorz Ziouv Yesu. Mingh tengx ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei lingh wuonh daaih lorz Ziouv Yesu, m'daaih hnangv meih mbuo ziex dauh zoux Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei gong wuov nor. Meih mbuo mingh zoux zingh ginx bun maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muangx, mingh taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun mienh hiuv. Naaiv yietc zungv se dongh meih mbuo mingh dorh ninh mbuo daaih bun Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc aqv. Maaih ziex nzunc mbuo yaac hiuv duqv gorngv, mbuo nyei orv sin caux jienv mbuo nyei lingh wuonh ndongc haaix zungv oix zuqc juangc jauv yangh nyei. Nyungc zeiv se hnangv naaiv. Maaih deix maiv gaengh oix sienx Yesu, mv baac ninh mbuo qiemx zuqc ninh mbuo nyei baengc haih duqv longx. Ninh mbuo ziouc lorz mienh tengx ninh mbuo daux gaux. Zuov duqv mienh tengx ninh mbuo daux gaux longx mi'aqv nor, ninh mbuo ziouc hiuv duqv Ziouv Yesu za'gengh maaih qaqv, Ziouv Yesu za'gengh longx haic. Ninh mbuo hnamv mingh hnamv daaih, ninh mbuo ziouc caux jienv sienx aqv. Se dongh naaiv aqv. Jiez gorn mbuo nyei buonv-sin qiemx zorc baengc nyei jauv, mbuo nyei baengc duqv Ziouv Yesu tengx zorc longx liuz, weic zuqc duqv orv sin nyei baengc zorc longx liuz nor, ziouc duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Goiv hnyouv nzuonx daaih sienx liuz Ziouv Yesu, ninh nyei lingh wuonh yaac duqv njoux, ninh nyei lingh wuonh yaac duqv Ziouv Yesu tengx zorc longx nzengc mi'aqv. Aengx maaih deix mbuo yaac hiuv duqv gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih aqv, mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo bungx lorz maiv lorz Tin-Hungh. Mbuo nyei sienx fim mau, mbuo leih Tin-Hungh go. Se gorngv mbuo yietv leih Tin-Hungh go nor, mbuo muangx maiv haiz Ziouv Yesu nyei doz, muangx maiv haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx, ziouc hnangv gaax mbuo nyei m'normh ndung nor aqv. Se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mv baac mbuo mangc mv buatc haaix nyungc longx haaix nyungc waaic nor, naaiv yaac benx mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing maengh, weic zuqc mbuo mangc maiv buatc Ziouv Yesu nyei longx nyei jauv, mangc maiv buatc kuv sic. Maaih deix nziex mbuo hiuv duqv haaix nyungc longx haaix nyungc waaic, haaix nyungc benx kuv sic nyei, mv baac mbuo simv jienv maiv zoux nor, Mbuo nyei lingh wuonh nyei buoz daaih hnangv buoz waaic mi'aqv nor, maiv haih zoux gong, maiv haih zoux kuv sic aqv. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv longx nyei jauv, horpc nyei jauv mbuo maiv oix yangh, mbuo mingh lorz la'hlopv nyei, maiv benx nyei, orqv nyei jauv yangh nor, daaih hnangv mbuo nyei lingh wuonh nyei zaux mbai mi'aqv. Longx nyei jauv mbuo maiv haih yangh, maiv haih zoux haaix nyungc aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh nyei lingh wuonh maaih deix ziangh hoc wangc siangx gau, mv baac maaih deix mbuo nyei lingh wuonh yaac butv baengc nyei. Hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac mingh laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo, bun mbuo nyei lingh wuonh haih wangc siangx nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, tengx mbuo nyei buonv-sin yaac haih longx nyei yiem jiu-baang nyei nza'hmien, jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, zoux Ziouv Yesu nyei gong oc. Baengh orn nyei, tov Ziouv ceix fuqv dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Tov bun bou maaih sienx fim ziouc haih mangc duqv buatc. Maiv gunv maaih ziex nyungc gamh nziex nyei sic weic gormx mbuo. E^le^saa gorngv mbuo, bou maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh nyei baengc gauh camv win-wangv nyei yietc zungv baengc. Tov Ziouv bun bou maaih sienx fim haih mangc duqv buatc. Ziouv aac, yie gengh oix maaih sienx fim gan longx meih. Yie gengh oix ziangh weic meih, yie nyei Tin-Hungh. Yie gueic njiec tov bun yie fingx daaih ziex duqv meih. Ziouv bun bou nyei m'zing nqoi haih mangc duqv buatc. Tin-Hungh paaiv ninh baengc camv daaih gouv jienv ninh mbuo. Ninh ziouc maiv gamh nziex hiuv Tin-Hungh goux longx. Tov Ziouv bun yie mangc duqv buatc hnangv wuov dauh bou. Tin-dorngh Diex aac, maiv sic camv yaac gamh nziex baengc. Baamh gen baengc yie yaac maaih baengc daaih haeqv jienv yie. Laaix naaic yie hnyouv namx siou leiz go Tin-Hungh. Tov Ziouv guangc yie nyei zuiz tengx yie fingx jiex daaih. Yie oix ceng meih ziangh jienv njang-laangc nyei hungh diex. Yie oix taaih meih, yaac oix mbuoqc meih cing-nzengc Ziouv. Tov nanv yie buov yaac ken yie ganh Ziouv mingh. Yie ziouc ceng meih Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Yie ziouc ceng meih Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic.